Ya Allah. Si, si, si. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين. وثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، خصوصا إلى روح مؤلف الكتاب الحبيب أحمد بن عمر الشاطري، الحبيب محمد بن أحمد بن عمر الشاطري، الحبيب وشيخه الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، الحبيب مهدي، الحبيب حسن، الحبيب سالم، أبناء الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، وثم إلى روح الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن طالب العطاس، ثم إلى روح أبو بكر كرسي، ثم إلى روح جدنا ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاج إسماعيل البنجري، ثم إلى روح الشيخ محمد زكي بن عبد الوهاب وأصولهم وفروعهم ومنتسبين إليهم أجمعين. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بهم، يعيد علينا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وألفاتهم، ومنة الله ينفع بوالدينا ووالديكم كذلك. وبنية أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يرزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، يفقهنا في الدين، ويعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل. بنية أن الله ييسر جميع الأمور، جميع الحاجات، يختم لنا بالحسنى وطول العمر، وهو راض عنا في خير لطف وعافية. وصلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم، تذكر والتذكير، النفع والانتفاع، والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم سائر الصالحين في الدارين آمين. إلى أن قال سنن الجمعة. Alhamdulillah, semalam kita sudah selesai membahas segala yang berkaitan dengan Jumat dan tersisa daripada pembahasan Jumat, yaitu yang berkaitan dengan sunnah-sunnah Jumat. Sunnah-sunnah Jumat. Napa aja sunnah Jumat? Jar sidin, sunanul jumu'ati katsiratun. Sunnah-sunnah Jumat itu banyak, katsirah. Minha, di antaranya, al-ghuslu. Napa? Mandi. Mandi untuk sumbahyang Jumat hukumnya sunnah. Bahkan di dalam hadis, jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni mandi Jumat ini wajib ala kulli muhtalim. Tapi dalam madhab kita Syafi'i madahakan ditakwil. Ya kan, maksud jar Rasulullah wajib di situ artinya sunnah muakkad. Wajib, yakni wajib kaitu kada nang wajib syariat, tak ada. Nah, jadi mandi hari Jumat ni sunnah muakkad untuk urang nang handak mengerjakannya. Siapa aja nang handak sumbahyang Jumat, sunnah napa? Mandi terlebih dahulu. Waktunya apabila masuknya? Waktunya mulai subuh Jumat, fajar. Mulai terbit fajar hari Jumat atau jar kita subuh Jumat. Tapi nang afdalnya semakin mepet waktu kita handak tulak ke masjid, semakin itu pula afdal kita mandi Jumat. Munnya kita handak tulak ke Jumat pukul 10, tulak ke masjid pukul 10, jam setengah 10 tamandinya. Mun tulak pukul 11, setengah 11 mandinya. Disesuaiakan lawan apa? Lawan jam kita tulak ke masjid. Nah, itu nang afdal. Mandinya nang kayapa niatnya? Ya, niatnya nawaitul ghusla li, apa, an adai sunnatil jum'ah. Atau nawaitu ghusla al jum'ah. Nawaitu ghuslal jum'ah sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku mandi sunnah hari Jumat, ya, karena Allah Ta'ala. Habis. Kawa jadi ulah-ulah napa sigot itu ya kalo. Nawaitu sunnatul ghusli, nawaitu sunnatul ghusli li hudur, nawaitu sunnatul ghusli li huduril jum'ah lillahi ta'ala, kawa jua. Nawaitul ghusla li huduril jum'ah sunnatan lillahi ta'ala, kawa jua. Barang aja. Intinya niat dalam hati, sahajaku mandi handak hadir Jumat karena Allah Ta'ala. Nah, ini sunnah daripada sunnah-sunnah Jumat. Naam. Kemudian sunnah kedua, wat tabkiru. Itu munnya ada tapahurup takbir, salah telah. Ba bedahulu hanya kaf. Wat tabkir. Wat tabkiru li ghairil imam. Nomor dua, dan ini hanya dikerjakan oleh orang-orang profesional ya kah? Itu napa? Dan basungsung. Nah, ini hanya orang-orang betitel radhiyallahu an ni nang kawa maamalakannya kah? At-tabkir. Basungsung. Dan basungsung ini dibagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada enam waktu. Sejak dari terbit fajar, artinya sejak waktu subuh, sampai si khatib naik ke atas mimbar. Dibagi enam waktu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa nang datang basungsung untuk hadir Jumat pada jam pertama, maka seolah-olah ia mendapatkan satu ekor onta. Faka'annama qarraba badanatan. Seolah-olah inya mendapatkan seekor onta. Lamun talambat, barang siapa nang datang pada jam kedua, maka seolah-olah inya mendapatkan seekor sapi bakar. Ini datang jam kedua. Barang siapa nang datang pada jam ketiga, maka inya seolah-olah mendapatkan kambing nang betanduk, kabsyan aqran. Kambing nang tanpa tanduk lawan kambing nang betanduk, telarang kambing nang betanduk. Ini orang nang hadir ke masjid jam ketiga dapat seolah-olah mendapat kambing betanduk. Siapa nang hadir di jam keempat, maka seolah-olah inya dapat burung dara. Dapat burung. Seekor burung. Barang siapa nang hadir di jam kelima, seolah-olah inya dapat ayam dajajah. Barang siapa nang hadir di jam pahabisan, jam keenam, ya kah? Maka inya seolah-olah mendapatkan intalu. Dan ini waktunya terhitung, nang 6 jam ini dibagi mulai subuh sampai khatib naik ke atas mimbar. Lamun datang ke masjid, khatib sudah alhamdulillah, ini kada onta, kada intalu. Kada dapat napa-napa, lucung sudah. Maka ini nang napa, kama fa'alahu pondokan radhiyallahu anhum nah. Makanya kan, ya kah? Maka nang afdal ni itu duduk napa, turun ke masjid sungsung itu nang iya. Sungsung. Sungsung. Munnya sudah jam 12, ya kah? Urang parak lagi, bang. Alhamdulillah jua pang sebelum khatib naik ke atas mimbar, ya kah? Alhamdulillah dapat napa? Dapat intalu, tapi sedikit ai bagiannya, ya kalo. Berarti munnya kira-kira mun dihitung lah, mulai terbit, mulai waktu subuh sampai khatib naik ke atas napa? Naik ke atas mimbar kira-kira berapa jam, yo? Bang subuh jam berapa? Jam 5 lah. Jam 5. Khatib naik ke atas mimbar setengah 1. Ya kah? Kurang lebih setengah 1. Hitung ai. Berapa jam, yo? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, setengah 1, 7 jam setengah. 7 jam. 7 jam setengah tadi bagi 6. Nah, jadi munnya kisaran kita tulak ke masjid ta jam 6 saparapat subuh, jam 6 saparapat hanyar isyraq, nah, dapat aja tu onta. Munnya tulak mulai jam 6 saparapat sampai jam setengah 8, dapat napa? Dapat sapi. Mun setengah 8 tulak sampai misalnya jam 9 kurang saparapat, dapat napa? Kambing. Ini pondokan guring aja mangaruh lagi nih jam saini nih. Lah. Termasuk nang bapender ini sama aja. Raisul pondokan, ya kah? Kepalanya pondokan lah. Nah, amun tulak jam berapa? Jam setengah 10 sampai jam setengah 11, dapat napa tadi? Ah? Dapat burung dara. Mun setengah 11 sampai setengah 12 dapat napa? Dapat ayam. Nah, jadi munnya handak dapat ayam, turun paling lambat jam setengah 12. Ya kah? Munnya ayamnya pina talamak sedikit, setengah 11 turun. Munnya nang ayam nang hahalusan aja nang 30 ribuan dipajual urang di anu tu lah, jam setengah 12 turun lah. Munnya mulai setengah 12 sampai setengah 1, dapat intalu ayam aja lagi. Padahal kita mun zaman wahini setengah 12 tu rasa penyungsungnya di masjid sudah. Ya kalo, kadada urangnya masih. Cutu bae turun jam setengah 12 kadada urangnya lagi. Jadi kurang lebih samasjidan tu intalu ja mambawa bulik berataan. Ya kah? Kadada ayamnya. Apalagi onta gin ya. Ala kulli hal, itulah waki kita, ya kah? Kejadian kita nih nang peristiwa nang nyatanya yang kaya itu tuh deh. Padahal sunnah daripada sunnah-sunnah Jumat tulak besungsung. Apang jar munnya tulak sungsung kisahnya kadada jua nang digawi. Oh, banyak banar nang digawi. Iya kah, di hari Jumat sunnah memperbanyak macam-macam. Di antaranya semalam napa, membaca surah Al-Kahfi. Kena kita padahakan amalan-amalan napa aja nang dibaca di hari Jumat. Intinya dulu nang kedua daripada sunnah Jumat yaitu besungsung. Li ghairil imam, untuk selain imam. Dalam kurung lawan jua khatib, imam dan khatib. Nah, secara mu'tamad bahwasanya khatib ini datang limbah urang napa? Limbah urang bang. Paparak bang kan urang sumbahyang napa? Qabliyah lah. Tuntung nitu hanyar datang khatib, langsung naik ke atas mimbar. Ada tu dah kita khatibnya betungguan di dalam apa, di dalam kamar kena munnya handak napa? Munnya handak sidin bekhutbah hanyar sidin keluar dari kamar itu. Qala at-tabkir li ghairil imam wa ghairi daimil hadas, dan selain orang yang selalu berhadas. Seperti orang nang salisil baul, senantiasa keluar air kencing. Seri-serih, urang nang senantiasa bakantut. Seri-serih. Nah, maka urang-urang nang kaya ini munnya urang sudah parak khutbah atau misalnya parak sumbahyang hanyar datang. Kada sunnah inya basungsung. Kalau mun basungsung ya kena baudu-udu pulang bahasa ya kah? Baudu pulang keluar kena inya. Jadi inya sakakali aja badudi kada apa-apa. Khusus untuk dua orang, untuk khatib dan untuk orang nang selalu berhadas diperbolehkan atau tidak disunnahkan basungsung. Sisanya urang-urang nang normal, hadirin nang hadir Jumat disunnahakan basungsung. Tingkas mana ketamaan kita lawan pahala nang dijanjikan oleh syariat, nah tingkas itu tuh kita memayoritas apa, memprioritaskan apa, waktu kita. Bah jakanya kita diikungakan Tuhan pahalanya ya gin. Subuh tahibak sudah. Napa bulik cagar membawa onta saban ikungan. Cuma sasak pang masjid hibak lawan onta aja. Jaka Tuhan ikungakan, pakajal masjid tu sudah. Sungsung subuh tu pakajal sudah. Masalahnya ya tadi kita tu munnya handak tu handak nang langsung kelihatan gitu aja pahala mau pang. Maka ciri umat nang beriman jar Tuhan, alladzina yu'minuna bil ghaib, nang beriman dengan nang gaib. Pahala gaib. Beiman kah kita lawan pahala kada kah? Percaya kah kada kah? Jar Rasulullah, nah munnya tulak jam pertama onta, jam kedua sapi, jam ketiga kambing. Tingkas mana kepercayaan kita? Tingkas situ tak? Karena jakanya ditukarakan lawan benda nang asli tadi ya nang bedahulu pada urang lain tah mahibaki masjid. Nah, ini sunnah kedua daripada sunnah-sunnah, sunnah Jumat. Kemudian pulang sunnah ketiga daripada sunnah-sunnah Jumat, yaitu wat tanzifu, dan membersihkan diri. Membersihkan diri ini umum daripada mandi. Munnya mandi tu membersihakan awak lah, menghilangakan bau dari awak. Mun membersihkan diri ni masuk aja meirisi kuku. Nah, sunnah hari Jumat. Masuk aja bagunting, sunnah hari Jumat. Masuk aja mencukur bulu-bulu lainnya. Nah, sunnah hari Jumat. Sunnah. Membersihkan diri. Nah, jadi kita menyinggung masalah begunting kuku ya kalo. Sekaligus saja. Nang kaya apa cara menggunting kuku nang sunnah, ya kah? Di dalam syariat. Ya, karena momennya pas nih membersihkan diri, di antaranya tadi menggunting. Oh, sunnah hari Jumat. Mulai mana kita menggunting kuku? Tentu di dalam fikih disebutkan beberapa tata cara, kurang lebih tiga tata cara. Cuma nang ulun sambatakan nang gampang diingat aja. Nah, bisa sebuting aja ya kalo. Mulai mana? Mulai telunjuk jari sebelah kanan. Nang pertama dulu mulai jari sebelah kanan. Jari sebelah kanan nang paling diawali mulai jari telunjuk. Tuntung jari telunjuk, jari tengah. Tuntung jari tengah, jari manis. Tuntung jari manis, jari kelingking. Ibu jari pahabisan. Ibu jari pahabisan. Nah, ini disebutakan di dalam kitab Taqrirat Sadidah, ya. Nah. Nang sebelah kiri pang, sebelah kiri beruntut aja. Nang kaya tadi jua. Ya kah, sebelah ibu jari, nang sebelah kiri jua diawali dengan jari telunjuk. Kemudian diikuti jari tengah, kemudian jari manis. Tuntung jari manis hanyar kelingking, habis kelingking hanyar ibu jari. Persis nang kaya nang sebelah kanan. Intinya ibu jari pendudian. Baik nang sebelah kanan ataupun nang sebelah kiri. Nah, ini nyaman aja diingat ya kalo. Nyaman aja. Ada sebuting lagi versi daripada Al-Imam Al-Ghazali. Ya kah? Yang tadi ini mu'tamad madhab dari Al-Imam An-Nawawi nang madahakan gaya tadi. Siapa madahakan? Al-Imam An-Nawawi. Adapun dari Al-Imam Al-Ghazali, caranya sama lawan nang tadi. Nang sebelah kanan mulai jari telunjuk, jari tengah, manis, kelingking. Ibu jarinya simpan bedudi. Ibu jari bedudi. Masuk langsung ke sebelah kiri. Persis nang kaya tadi, telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking. Ibu jari sebelah kiri ditutup lawan ibu jari sebelah kanan. Jadi ibu jari sebelah kanan nomor 10. Ibu jari kanan nomor 10. Versi siapa? Al-Imam Al-Ghazali. Nah, ini nang nyaman diingatakan. Ada sebuting tata cara nang ngalih. Ini di dalam kitab fiqih pendapat Al-Imam Ibnu Rif'ah. Nah, itu ngalih. Ini nang dua buting ni ja gin, ya kah? Lalu nang dari Al-Imam Nawawi dan dari Imam Al-Ghazali. Nah. Adapun cara memotong kuku jari-jari batis, ya kah? Maka nang sunnahnya diawali dari jari kelingking sebelah kanan, ditutup dengan jari kelingking sebelah kiri. Beurutan aja tak. Jadi jari kelingking batis sebelah kanan, habis itu jari manis. Ya kah? Habis itu jari tengah. Kemudian jari napa ngarannya? Jari telunjuk jua lah berarti. Allah. Habis itu ibu jari sebelah kanan, habis itu ibu jari sebelah kiri, habis itu tunjuk. Nah, mauk-mauk. Nah, ya lah, nah, mulai sini. Nah. Nah, sampai ke sini. Nah, di sini tutupnya. Sini awalnya. Beleret sini tak? Nah, beleret. Beleret. Awalnya di jari sebelah, kelingking sebelah kanan, tutupnya di kelingking sebelah kiri. Uhum. Nah. Nah, itu tata cara napa? Menggunting kuku. Insyaallah jelas lah. Nah. Dan ini hari Jumat salah satu hari-hari baik untuk menggunting kuku selain hari Senin dan hari Kamis. Hari Senin dan hari Kamis juga baik jua, handak begunting kuku bagus jua. Di dalam, ada bait syair dikutip dari napa? Dari Hasyiatul Baijuri, syarah hasyiah dari Fathul Qarib. Namanya ada bait syair menjelaskan hari-hari memotong kuku, nang mana nang baik, nang mana nang kada. Bunyinya, "Qassul adhafiri yaumus sabti, yaumas sabti akilatun tabdu wa fima yalihi yudhibul barakah." Jadi memotong kuku pada hari Sabtu itu dapat menimbulkan penyakit nang menggerogoti tubuh. Nah, menggunting kuku hari Sabtu dapat menimbulkan penyakit, penyakit nang mana penyakit ini menggerogoti tubuh. Nah, sebuting. Lamun fima yalih, pada hari selanjutnya, yudhibul barakah, mehilangakan keberkahan. Bagunting kuku pada hari Ahad mahilangakan barakah. Fima yalih yudhibul barakah. Wa alimun fadilun yabdu bitilwihima. Nah, lamun hari Senin Begunting kuku mawarisi jadi urang alim. Alimun fadilun, lagi pintar. Fadil, pintar, utama. Nah, jadi munnya bubuhan nang bubuhan pondokan nih handak alim, rajini begunting kuku hari napa? Hari Senin. Mawarisi alim. Wa alimun fadilun yabdu bitilwihima. Wa in yakun fi thalatha fahdharil halakah. Lamun hari Selasa maka dapat menyebabkan kebinasaan. Fahdharil halakah. Nah, lamun hari Arba pang motong kuku, wa yuritsus su'a fil akhlaqi rabi'uha. Lamun hari Arba mawarisi parangai buruk. Yuritsus su'a fil akhlaq rabi'uha. Nah. Lamun hari Kamis, nah tadi lah nang bagus hari Senin, Kamis dan Jumat. Hari Kamis, wa fil khamisil ghina ya'ti liman salaka. Pada hari Kamis bepotong kuku mawarisi sugih. Nah, ini cucuk nang bubuhan nang tuha-tuha nih, beiris kuku hari apa? Hari Kamis. Munnya buhan pondokan hari Senin. Alim tadi kala, alim fadil. Biar betetel kena al-alimul fadil, al-wari' az-zahid. Nah. Wal ilmu wal hilmu zida fi urubatiha. Lamun hari Jumat pang menambahi ilmu dan sifat cool. Oh, jar urang wahini cool. Arti cool nitu jar kita lambat marah. Urangnya dingin. Arti dingin kan nang dingin nang kaya es itu lain lah. Artinya kada gampang marah hari Jumat. Nah, jadi mewarisi ilmu, menambahi ilmu hari napa tah, hari Senin lawan hari Jumat. Nah, ini di dalam napa nih baitnya ada dalam kitab Hasyiatul Baijuri. Jar sidin, anin Nabi rawaina faqtafau nusukah. Dari Nabi kami riwayatkan, faqtafau nusukah, maka ikutilah jalannya. Ini ujar sidin dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam, peringkat hadisnya apakah sahih, hasan atau dhaif, wallahu alam. Tapi inilah riwayat daripada nang diriwayatkan oleh Al-Imam, siapa? Al-Imam Baijuri di dalam apa? Kitab Hasyiah Al-Baijuri ala Fathil Qarib. Sekali lagi nih lah, munnya hari Sabtu maakibatakan penyakit, menimbulakan penyakit. Munnya hari Ahad mahilangakan berkah. Nah, mun hari Senin alim fadil. Apalagi urangnya ngarannya Fadil badahulu sudah. Ya kah? Nah, bertambah lagi fadilnya deh. Istimewa. Lamun hari Selasa mewarisi kebinasaan, al-halakah. Hari Arba mewarisi perangai buruk. Hari Kemis sugih, mewarisi sugih. Hari Jumat menambahi ilmu lawan hilim. Nah, intinya bagus baguntingnya. Ya, motong kuku pada hari napa? Pada hari Jumat, Senin dan Kamis. Tamam. Nah, ini masih dalam rangka dari di antara sunnah-sunnah Jumat, yaitu membersihkan diri. Nang kedua tadi saya menggunting kuku, apa? Menggunting rambut sunnah jua hari Jumat. Bulu-bulu nang lainnya sunnah jua dipangkas pada hari. Nah, caranya beda-beda, ujar apa? Ujar Sahibuz Zubad, "Wantif li ibtin wa yuqassu syaribu wal ana tahliq." Ya, munnya bulu katiak dirunggut. Pakai kaya apa, angkui kan ngarannya. Nah, berunggut itu sunnahnya. Munnya bulu katiak. Munnya bulu kumis ditipisi. Ya kah? Biar sampai kelihatan napa, napa jar kita, kulitnya, kulit daripada bibir kelihatan. Jangan dibiarakan kumis nang kaya kumis Mas Adam itu ya kah? Loh, tabal banar, kada kelihatan lagi ya nah. Kada kelihatan lagi pesisirnya, kada kelihatan lagi kulitnya, kada kelihatan lagi. Nah, ditipisi, yuqassu syaribu wa intif li ibtin wa yuqassu syaribu wal ana tahlik. Al ana yakni bulu ari-ari. Ya kah, hutan belantara nang ada di situ tah. Ya kah, nitu ujar ulama ihlik, cukur, cukur habisi. Ya kah, menurut riwayat nitu sarang syaitan. Jangan dibiarakan. Kita katuju banar melihara sarang syaitan itu ya kah. Nah itu cukur habis. Amun bulu nitu habis cukur, cukurakan. Wal ana tahliq. Nah, jadi tata cara menggunting pun beda-beda, tergantung bulunya. Bulu katiak tadi jar sidin intif, napa? Dicabuti. Kumis ditipisi. Adapun rambut terserah aja, handak digundul, ya boleh, handak semi gundul, ya boleh. Nang penting jangan separuh gundul, separuh berambut. Itu qaza ngarannya bahasa Arabnya, makruh. Ujar ulama, wa yukrahul qaza. Ujar sahibul apa? Sahibuz Zubad. Wa yukrahul qaza. Makruh qaza. Qaza itu napa? Menggundul sebelah kepala atau sebagian kepala, disisainya di sebagian kepala nang lain rambutnya. Itu hukumnya makruh. Wa yukrahul qaza. Sisanya terserah ai. Handak begundul kah, handak boleh aja. Inya begundul tuh apa, inya hukumnya boleh kecuali dalam tiga kesempatan, maka hukumnya sunnah. Apabila lamun di saat manasik, manasik haji ataupun manasik umrah, maka di saat itu begundul untuk laki-laki hukumnya sunnah. Nang kedua, kalau seandainya pada bayi di usia inya 7 hari, ya kah? Di saat bayi sudah mencapai usia 7 hari, sunnah digundul. Dan disedekahkan seukuran rambutnya dengan emas. Ya kah? Seapa beratnya? Berapa gram umpamanya atau sekian misalnya. Disedekahkan seberat apa? Seberat timbangan dari rambutnya. Tapi bayi usianya sampai 7 hari sunnah digundul. Nang ketiga, apabila orang kafir berislam. Apabila ada orang kafir masuk Islam muallaf, maka sunnah digunduli, sunnah begundul. Nah, ini tiga kesempatan aja napa orang itu sunnah begundul, sisanya mubah. Boleh. Ala kulli hal, terlalu meluas lah. Nah, kenapa ke situ jauh banar lah? Hari Jumat nih sampai ke gundul-gundul tuh bahas aja. Masalah membersihkan diri sunnah pada hari Jumat. Wat tanzif. Nah, amun mencukur jenggot pang hukumnya. Amun mencukur jenggot, larap habis kada boleh. Khilaf ulama, ada mengatakan makruh, ada mengatakan haram. Khilaf. Jadi munnya ada bisi janggut, sisai sedikit barang. Jangan dicukur habis, dicukur habis makruh. Ada ulama mengatakan sampai haram. Nah, mun guru kami Syekh Muhammad bin Ali Al-Khatib memadahakan jar sidin, urang senantiasa napa, jenggotnya dicukurnya, maka itu dapat menghilangkan muru'ah. Apabila orang kehilangan muru'ah, maka kesaksiannya tidak diterima. Tankharimul muru'ah. Ya kah? Hilang muru'ah seseorang apabila inya mencukur jenggot. Mun bisi jenggot, mun kada bisi jenggot, napa dicukur? Nah, jangan bisi jenggot, nah, jangan dihabisakan. Nah, ini sunnah daripada sunnah-sunnah Jumat. Kemudian jar sidin pulang, ولبس الثياب البيض, dan memakai pakaian yang berwarna putih. Pakaian dari ujung kepala sampai ujung batis. Ya kan, artinya pecinya warna putih, bajunya warna putih. Ya kah? Misalnya apa lagi? Anu, tapihnya warna putih. Celananya warna putih, nyawa sampai ke sempak warna putih, ya kah? Kawan tuh, ya kah? Putih berataan nah bisa. Mun batungkat putih warnanya, bisa. Dan ulun kada pernah melihat Syekhina Al Habib Umar, ya kah, memakai pakaian serba putih kecuali hari Jumat. Pokoknya munnya sidin sumbayang hari Jumat, putih tu pang habis, putih berataan. Sampai ke tungkat-tungkat sidin putih, sampai ke sandal sidin putih. Habib Umar. Ya. Dan ini sunnah. Jarang lah, Pak. Jarang dilakukan, khususnya di wadah kita sini. Ya, paling kada minimal banar jaka kawa baju putih barang. Baju paling kada putih. Nah, ini kada warna-warni di mana? Di masjid bagus jua pang ya kalau meramii tah. Pelangi ya kah, pelangi. Cuma jaka kawa khusus di hari napa? Di hari Jumat memutih berataan, mau bagus banar. Maka ini menghidupakan sunnah Nabi. Maka menghidupakan sunnah Nabi di era urang sudah meredupkan pada-padanya, meredupakan sunnah Nabi, kita menghidupakan, pahalanya ganal banar. 50 kali lipat pahalanya. Tu sunnah nang mulai ditinggalakan urang, lamun kita hidupakan kembali, pahalanya sampai 50 kali lipat pahalanya. Nah, di antaranya nang mulai ditinggalakan ini seragam Jumat berwarna putih. Ini sudah mulai macam-macam warnanya, nano-nano di masjid. Nah, ini sunnah لبس الثياب البيض, memakai pakaian berwarna putih. Tentu di bawah jar sidin, هذا في غير أيام العيد وأيام الوحل. Ini pada selain hari raya. Munnya hari raya, tahu ja kita sunnahnya memakai pakaian nang paling bagus. Amun hari raya, amun hari Jumat, maka napa? Sunnah memakai pakaian berwarna putih. في غير أيام العيد وأيام الوحل, dan hari-hari becek. Hari becek makai baju selain warna putih kada apa-apa. Ya kah? Karena putih ni munnya kena becek ketara banar warnanya. Nah, munnya hari becek kada apa-apa kada memakai warna putih. Tapi amunnya hari-hari normal kaya biasa aja, sunnah memakai baju berwarna putih. Nah, kemudian sunnah selanjutnya والتطيب, dan memakai wangi-wangian, tatayub. Arti wangi-wangian ni baik bersifat kering ataupun cair. Nya urang bahari bedupa, kada apa-apa. Munnya habaib-habaib di Tarim tu ta cuculakan dupa. Ya kah? Kena baju-baju sidin tu dituup sidin lawan dupa. Munnya ulun rancak melihat di Darul Mustafa, ya kah? Habib Umar tu sidin ke mana-mana pasti bawa napa nih? Rida, selendang. Jadi sidin haratan sidin pembacaan atau haratan sidin bewirid, murid sidin dikiau sidin, hei, sidin. Julungi sidin napa? Selendang sidin. Kena selendang tu dibawa murid sidin di mana, ke mihrab atau ke manakah dibawa baujung sedikit, nah dituup murid sidin. Wah, tu Habib Umar. Ya kah? Ketuju banar sidin ta hasil dari uapan-uapan apa? Uapan-uapan dupa kaya itu nang diulah sidin wewangian. Nang penting hal-hal nang menimbulkan wangi-wangian sunnah. Baik bau-bauan seperti dupa ataupun misalnya cair seperti napa, minyak harum nang kita pakai sehari-hari. Lamun kawa minyak harumnya ta nang kada mukhtalaf fih, Nang diperselisihkan ulama nang mengandung alkohol atau napa? Jaka kawa napa? Nang disepakati-sepakati aja tah. Ya kah? Soalnya amunnya nang napa? Minyak harum nang alkohol itu masih diperdebatkan oleh ulama. Ada membolehkan, ada nang kada membolehkan. Lamun kawa. Lamun kada kawa tadi ja kaulnya nang madahakan boleh aja makai minyak harum baalkohol. Nang penting harum, tatayub. Jangan hanyar bakas dari mana, misalnya sembahyang Jumat mandi kada, pasang minyak harum kada, munnya duduk di luar-luar ja jua kalu Bapak, ini bakatangah urang banyak, kasian urang di mana? Di tengah napa? Di tengah-tengah masjid. Nah. Ada at-tatayyub. Tentu jar sidin li ghairil muhrim, bagi selain orang nang berihram. Mun urang beihram bukan kada sunnah lagi, haramnya memakai wewangian. Nah, jadi selain urang nang beihram. Nah. Amun urang puasa pang, amun urang puasa, ujar Syekh Ibn Hajar di dalam kitab Tuhfah, ya kah, mengikut bagi Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, annahu la yusannu lahu, bahwasanya tidak disunnahkan baginya, kada disunnahkan. Urang puasa memakai minyak harum kada sunnah. Handak tulak Jumat, ujar Syekh Ibn Hajar. Bahkan Syekhul Islam mengatakan makruh hukumnya. Kada sunnah dan makruh urang puasa beminyak harum. Ada pendapat dari Abu Makhramah nang memadahakan, apabila handak tulak Jumat kada papa beminyak harum urang nang bepuasa tadi. Lam khusus handak tulak Jumat kada beminyak harum. Ada pendapat Abu Makhramah wa Abu Qudam. Jadi, tapi nang mu'tamad dari Syekh Ibn Hajar hukumnya kada sunnah urang puasa. Nah. Nah, kemudian pulang di antara sunnah Jumat wal masyu, dan berjalan. Lamun kawa bejalan afdal. Makin jauh makin bagus. Jaka kawa bejalan. Ulun nyambat jaka kawa karena ulun bekendaraan jua. Tapi jaka kawa bejalan sunnah jar sidin. Al masyu. Kemudian bisakinatin, dengan tenang. Jangan gerusuh-gerusuh. Ini berlaku untuk urang nang tulak jam 10, pukul 10, pukul 11, santai ja. Munnya besiap betapih mulai rumah, urang sudah bang bedahulu, nggih, handak sakinah ya kah? Kada kawa. Nah. Makanya tadi nang sedang tu jam 10, tulak jam 11. Jaka kawa ke masjid. Jadi bejalan santai. Nah, pahalanya banyak jua. Al-masyu bisakinah. Nah, bisakinatin wal waqar, dan lambat, tenang, ya, al-waqar. At-ta'anni wa husnul hay'ati ma'a tarkil abath. Tamam. Kemudian pulang sunnah selanjutnya, wal qira'atu awidz dzikru fit tariqi aw fil masjidi. Dan membaca Al-Quran. Awidz dzikru, atau zikir, berzikir. Fit tariqi, di jalanan, sewaktu di jalan. Aw fil masjid, atau di masjid. Nah, jadi paham ini sunnah ini, lamun kita datangnya awal jam 10, jam 11, pasti ada jeda sejam, 2 jam di masjid. Nah, waktu nitu nah, napa nang kita manfaatkan di waktu itu? Sunnah membaca Al-Quran, sunnah berzikir. Sunnah membaca Al-Quran, sunnah berzikir. Ini tadi baca salawat lawan Nabi masuk zikir jua. Baca suratul Kahfi masuk zikir jua. Maka dalam hadis, urang nang batahan di dalam masjid atau di musalla Mahadangi napa? Mahadangi sumbahyang. Mahadangi sumbahyang. Maka urang itu senantiasa didoakan malaikat selama inya mahadang waktu sumbahyang. Doa malaikat dua buting ja, Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu, Allahummaghfir lahu, Allahummarhamhu. Ya Allah, ampuni inya. Ya Allah, kasihi inya. Dua buting doa malaikat. Jadi munnya kita banyak bisi dosa, sungsung-sungsung tulak ke masjid. Nah, insya Allah tah kita, malaikat kan bisa memaksiat ya kalo. Insya Allah kita yakin doa maksiat, nah, doa malaikat qabul. Qabul, kada amin, kada qabul. Doa malaikat qabul. Jadi munnya banyak bisi doa, bisi napa? Bisi dosa, sungsungi tulak ka masjid atau ke langgar. Nah, karena itu pang hadis Nabi tadi. Urang itu selama duduk di mana? Di masjid, di musalla, mahadangi waktu sembahyang, senantiasa malaikat memberikan doa, memintakan ampun, memintakan rahmat gasan urang nang menunggu waktu sembahyang tadi. Jangan dibawa mudak HP di mana? Dalam masjid, handak dapat onta aja masjid, tapi sambil bemainan dalam masjid. Nah, lain pulang leh. Wal qira'atu awidz dzikru fit tariqi aw fil masjid. Nah, kemudian sunnah terakhir disebutkan sidin dalam kitab, wal insatu fil khutbah. Dan berdiam sambil mendengari di dalam khutbah. Badiam sambil mendengari dalam khutbah. Hukumnya napa? Sunnah. Kebaliknya, kalau seandainya bapender, urang haratan khutbah, khatib haratan khutbah, kita bapender, apa hukumnya? Makruh. Amun di dalam madhab al-a'immatus tsalatsa, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad, kada maalang-alang tanggung sidin manakan bapander di dalam khutbah hukumnya haram. Dalam tiga imam, Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad, madahakan bapender di dalam napa? Di saat khatib bakhutbah hukumnya haram. Imam Syafi'i ja madahakan makruh. Jazakallah khair. Jaka kada, kasihan banyak urang nang bapenderan di waktu khutbah. Alhamdulillah, yarhamukallah. Kecuali dalam beberapa momen boleh bapender dalam sewaktu napa, sewaktu khutbah. Di antaranya napa, urang nang hanyar masuk ke dalam masjid selama inya masih mencari tempat, boleh inya apa, bapender di waktu khatib. Selama masih mencari tempat, dapat tempat kada boleh lagi bapender. Betul. Kemudian urang tahiyatul masjid, ya kah? Khatib sedang berkhutbah, inya tahiyatul masjid. Sumbahyang kala, sumbahyang mau kada mau bapandir, membaca Fatihah, kada apa-apa. Urang misalnya datang ke dalam masjid, soalnya memberi salam, "Assalamualaikum," ya. Nah, wajib kita napa, menjawab, "Waalaikumsalam," seikung gin lah. Menjawab, cukup. Tapi urang nang datang tadi memberi salam hukumnya makruh. Urang datang ke masjid, memberi salam, tahu jua urang dangari khatib khutbah, memberi salam. So asik banar nih. Ya lah. "Assalamualaikum," ya. Kita nang mendangar hukumnya wajib menjawab. Wajib menjawab. Nah, sunnah. Sunnah jua mun ada nang wahin disahuti, "Yarhamukallah." Ya. Sunnah. Walaupun khatib lagi khutbah. Yusannu tasymitul atis. Disunnahakan menjawab urang nang wahin. Sekalipun khatib sedang berkhutbah. Lamun urangnya kada beucap alhamdulillah, dahului alhamdulillah, nah. Ya kah? Di dalam hadis, nah, ada faedah nah. Ya kah, faedah dalam hadis. Jar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sabaqal atisa bil hamd amina minasy syaus wal laus wal illaus." "Man sabaqal atisa bil hamdi Amina minasy syaus wal laus wal illaus. Napa artinya? Siapa nang mendahului urang wahin dengan maucap alhamdulillah. Nah, ini pian jaga lagi namanya ada urang wahin dahulu lah. Alhamdulillah. Nah, tiga manfaatnya. Napa aja? Nang pertama, jar Rasulullah, amina minasy syaus wal laus wal illus. Syaus tu ujar ulama mentafsirkan waja'ud dars, sakit gigi. Aman dari sikat gigi, dari sakit gigi, dari sakit gigi. Aman dari sakit gigi. Penting. Wal laus, yakni waja'ul udhun, sakit telinga. Wahini urang anum-anum sudah pina kada tapi mendangar lagi urang tuha bahari. 70, 80 waras-waras saja pendengaran. Ini anum-anum hanya 40. Ya kah? 45, 40, kada mendangar lagi. Nah, coba amalkan mulai wahini. Tampulu pandangaran kita masih waras, nya ada nang wahin. Alhamdulillah. Amina minasy syaus wal laus. Kemudian nang ketiga, wal allaus, yakni waja'ul batn, sakit perut. Jadi urang nang mendahului urang wahin, urang wahin, alhamdulillah, ya kan? Tiga manfaatnya, aman dari sakit gigi, sakit telinga, sakit parut. Ada memadahakan versi nang lain, tafsirannya memadahakan sakit napa lagi? Aman dari sakit napa aja kita? Liver. Ada jua nang waja'ul kabid. Sakit liver. Manfaat napa? Mendahului orang wahin dengan alhamdulillah. Itu di antara hal-hal nang napa tadi? Boleh bapandir di waktu napa? Waktu khatib khutbah. Naam. Sunnah jua kita di saat kita mendengar khatib napa? Membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa kita membaca, mengucapkan salawat jua Nabi, Allahumma salli wa sallim alaih. Sunnah. Nang kaya itu jua di saat sidin maucapkan nama sahabat, lalu kan biasanya radhiyallahu an ja, sahuti radhiyallahu an ja, sunnah. Tetapi bila raf'i sautin ujar ulama, tanpa napa? Mengangkat suara, tanpa menyaringkan suara. Amun membaca radhiyallahu an, membaca salawat atas Nabi, sunnah banyaring sebenarnya. Dan ini diamalkan di mana? Di Tarim. Jadi rame khutbah di Tarim beda dengan khutbah di wadah kita ni sedikit. Jadi jar napa, jar khatibnya, "Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad." Bedarau semasjidan, "Allahumma salli wa sallim alaih." Kena munnya Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu an, mendarau semasjidan, radhiyallahu an. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, rame, akur semasjidan. Tapi nyamannya semasjidan mengaji. Munnya bapalih nang di sini aja nang mendarau. Allahumma salli wa sallim alaih, ini celengi urang higa-higa banar ya. Padahal sunnahnya di dalam kitab fiqih, padahalnya saat membaca napa? Membaca salawat, khatib membaca salawat, sunnah kita napa? Menyahuti pakai salawat jua, sunnah banyaring sebenarnya. Tapi munnya di wadah kita pakai bagemit aja. Sahuti bagemit. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Mun jar khatib radhiyallahu an, radhiyallahu an. Qala wal insatu fil khutbah. Naam. Allah, Allah. Sisa napa sunnah-sunnah nang dibaca napa? Sunnah-sunnah nang dibaca setelah Jumatan sebagaimana nang kita ketahui itu napa, sebelum kita besila, ya kalo, maalihakan apa, maalihakan duduk kita nang asalnya dari tahiyat akhir kemudian besila. Sebelum itu, sebelum kita melipat batis kita, sunnah kita membaca saraba tujuh. Al-Fatihah tujuh kali, ya kah? Qulhu tujuh kali, Qul a'udzu birabbil falaq tujuh kali, Qul a'udzu birabbin nas tujuh kali. Ma faedahnya napa? Faedahnya nang paling utama banar, diampuni Allah Ta'ala sahitungan urang nang beiman. Urang nang beiman timbaian Nabi Adam hari kiamat berapa ikung? Aduh, kada kawa dihitung. Miliaran. Setimbangan itu Allah Ta'ala napa? Ampuni dosa-dosa kita. Nah, itu ta. Itu nang paling napa? Nang paling utama. Banyak kaya lagi disebutkan oleh ulama di dalam kitab. Nah. Dan itu datang fi hadis anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fihi syai'. Masih. Kemudian pulang, barang siapa nang membaca napa? Ujar Imam Asy-Sya'rani, barang siapa nang melazimi dua bait milik Al-Imam, milik Abu Nawas, ya kah? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Ujar Al-Imam Asy-Sya'rani, Abdul Wahhab Asy-Sya'rani, ya, sidin urang nang maamalkan itu saban hari Jumat, tawaffahullahu alal Islam min ghairi syak. Insya Allah urang itu akan diwafatkan Allah dalam keadaan Islam tanpa ada keraguan, min ghairi syakkin. Oh, dari ketiadaan ada keraguan. Oh, jadi manfaatnya luar biasa. Nah, karena itu tuntung-tuntung bewirid di mana? Di masjid. Karena faedahnya banyak nah. Nah, kemudian pulang siapa nang membaca doa nang biasa dibaca tuntung kita membaca nang tujuh, seraba tujuh tadi napa? Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik, bi ta'atika amma, bi fadlika amman siwak. Ujar ulama, ujar Imam Abi Saifi, barang siapa nang membaca doa nitu 70 kali hari Jumat, 70 kali, kada lewat dua Jumat kecuali urang tu sugih. Kada lewat dua Jumat kecuali urang tu sugih. Nah, amalakan ya pian, munnya mujarab padahi ulun. Ya, artinya nang baucap ni kan maamalakan jua lagi, ya kah? Tapi nang kaya itu tah faedahnya dalam kitab. Siapa nang membaca ngini 70 kali di hari Jumat, napa doanya? Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik, bi ta'atika an ma'siyatik, bi fadlika amman. 70 kali amalan sugih, kada lewat dua Jumat kecuali sugih. Nah, ini bebas saja, yang penting hari Jumat. Berarti nang membaca ini baik hadir Jumat atau kada, baik laki atau perempuan. Nah, siapa ada 70 nih ya kalo, sedikit aja. Nah. Ujar Abu Talib Al-Makki, guru dari Al-Imam Muhajir Ahmad bin Isa. Muhajir ilallah Ahmad bin Isa baguru lawan Abu Talib Al-Makki, pangarang kitab Qutul Qulub. Ujar Abu Talib Al-Makki, barang siapa nang mengekalkan doa ngini tapi kada beitung, baca aja kada tahu 100, 200, 300, pokoknya sauyuh-uyuhnya pian dah. Baca aja. Ya kah? Manfaatnya napa? Aghnahullahu an khalqih warzaqahu min haitsu la yahtasib. Niscaya Allah Ta'ala sugihakan dari makhluk dan Allah beri rizki dari tidak inya kira-kira. Tang ada aja duit, tang ada aja. Tang ada urang manggandah duit, manggandah rumah. Nah, se-M gasan pian ja. Uang napa ngini ngarannya? Alahan pada uang kaget lagi, uang kaget 10 juta aja, ini se-M. Nah, dua faedahnya, aghnahullah an khalqih wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Kaya dari makhluk, dapat rezeki dari waktu dan dari tempat nang kada dikira-kira. Min haits la yahtasib. Nah. Nah. Kemudian jua pulang sunnah pada hari Jumat memperbanyak salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jar Rasulullah dalam hadis riwayat Al-Imam Abu Dawud, "Inna min afdali ayyamikum yaumul jum'ah." Nah, sesungguhnya di antara sepaling istimewa hari kalian adalah hari Jumat. Paling istimewa hari, hari Jumat. "Fa aktsiru alayya minas salati fihi," maka perbanyaklah bersolawat atasku di hari itu, jar Nabi. Kanapa? "Fa inna salatakum ma'rudatun alayya." Karena salawat ikam, jar Nabi, akan dihadirakan, dilaporakan lawan aku. Salawat di hari Jumat, perbanyak. Ujar Abu Talib Al-Makki, sekurang-kurangnya banyak 300 hitungannya. 300 kali, sekurang-kurang banyak. Ya, perbanyak bersolawat berapa hitungannya aja, sekurang-kurangnya 300. Nah. Dalam hadis riwayat lain, jar Nabi, "Aqrabukum minni fil jannah aktsarukum salatan alayya." Urang nang paling dekat lawan aku kena di hari surga, jar Rasulullah, di apa, di surga, jar Rasulullah, urang nang paling banyak bersolawat lawan aku. Jadi seberapa handak parak lawan Nabi, banyaki bersolawat. Nah, waktunya pabila, jar Rasulullah, "Aktsiru minas salati alai fil lailatil gharra wal yaumil azhar." Nah, waktunya bersalawatlah kalian, perbanyaklah daripada salawat pada malam yang penuh cahaya dan siang yang al-azhar, yang mekar. Ujar Al-Imam Syafi'i, maksud Nabi yaitu malam dan siang Jumat. Ini salawat tu pabila kah, pabila kah sunnah, tapi nang paling afdalnya bersalawat di hari Jumat. Ya kah? Maka keistimewaan salawat ni agung, besar. Bahkan Al-Imam Al-Asbihani, setelah wafatnya Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Al-Imam Syafi'i, tahu Imam Syafi'i? Nang kita kaji ini kitabnya, kitab karya dari siapa? Al-Imam, madhab daripada Al-Imam Syafi'i. Ya lah? Imam madhab. Nah, yang mana karyanya dinikmati sampai sekarang. Pendapatnya dinikmati sampai sekarang. Di saat sidin meninggal ditakuni Asbihani. Asbihani, apa, bemimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ya Rasulullah, napa pendapat pian lawan Al-Imam Syafi'i? Kiapa sidin wahini, nyaman aja kah?" Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-Imam Syafi'i aku pintakan ampun dan aku berikan syafaat di hari kiamat." Lalu ditakuni Al-Asbihani, "Ya Rasulullah, dengan amalan apa?" Lihat Imam Syafi'i, Imam Syafi'i wali, faqih, sufi, ya kah? Lengkap ya kah? Berataan nang ada di dalam diri sidin lengkap. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab salawat nang tidak ada orang mengucapkannya selain Syafi'i. Jadi salawat ini hanyar muncul sejak Rasulullah ada sampai di zaman Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ja nang hanya bersalawat pakai salawat nitu. Napa bunyi salawatnya? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama dzakaraka dzakirun. Ha? Wa salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kullama ghafala an dzikrihil ghafilun. Itu ja salawatnya. Nang pertama, kullama dzakarahu dzakirun. Nang kedua, Kullama ghafala an dzikrikal ghafil. An dzikrihil ghafil. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam mimpi nih, dengan itu aku mohonakan ampun dan aku berikan syafaat kepada Syafi'i. Syuf. Jadi ke apa? Keistimewaan salawat sangat besar. Dan itu perbanyak salawat di hari Jumat. Naam. Nah, ini amalan-amalan di hari Jumat ya. Di dalam hadis riwayat Imam Tirmidzi, di antara amalan Jumat nah, man qara'a Hamim ad-Dukhan lailatal Jum'ah ghufira lah. Siapa nang membaca surah Hamim ad-Dukhan. Hamim banyak ya kalau dalam Al-Quran. Hamim ad-Dukhan. Pada malam Jumat diampuni Allah Ta'ala dosa-dosanya. Ghufira lahu. Ada lagi amalan biar Tuhan bersolawat lawan kita. Wah, keren ya lah. Tuhan bersolawat lawan kita. Begitu pula malaikat. Napa amalannya? Amalannya membaca surah Ali Imran hari Jumat. Surah Ali, dikit aja surah Ali Imran ini, sejuz. Sejuz lebih dikit lah. Kada sampai sejuz setengah. Nah, sampai sejuz lebih-lebih dikit. Tapi manfaat faedahnya Allah lawan malaikat bersolawat. Bah, kadada tandingannya. Sejuznya itu paling 15 menit. Dikit aja. Sampai tenggelam matahari. Jadi amunnya membaca hari Jumat, beisukan sungsung sudah tuntung sembahyang fajar, baca surah Al-Kahfi, baca Ali Imran, mulai beisukan sungsung jam 6 sampai kamarian matahari tinggalam, bersolawat aja Allah lawan kita malaikat. Wah, keren lah. Itu amalannya. Dalam hadis, "Man qara'a ala Imran yaumal jum'ah sallallahu alaihi wa malaikatuhu hatta tahjub syams." Diriwayatkan daripada Sayyidina Abdullah ibn Abbas, an Ibni Abbas. Ha. Di dalam apa? Sunan Ad-Darimi dianjurkan jua membaca surah Hud. Membaca surah Hud di hari Jumat. Nah, jadi intinya munnya pian tulak sungsung ke masjid kada kehabisan amalan bisa. Banyak bisi amalan. Maka lain-lain, maka faedahnya ganal, maka faedahnya banyak. Asal napa tadi sebuting pamulaan banar, yakin. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nah. Al-afu. كل من يحسن الصالحين جميع شامل الخيرات الدنيا والآخرة. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. نستعين صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وسلم. الحمد لله رب العالمين.